Siús an áirí tá bláhanna ag fás arís. Inniu an céad lá na mé fiara lá anspéisialta atá ann. Támuid an seo a gcuis go an bhfuin agus támuid ag cilóra lá fel a bríide inniu agus an mulag. Rug a naomh bríd I gundé na liú I bliain 451 AD ach dáistí suas I gundé Gildara ag ceú leis na bocht. Is I naomh bríd an naomh fátriúm de héireann, tá naomh bríd an tábhachtach den héireann. Gcuid naomh bríd ó siopa a dhead agus ceapsí go bhhain a dhead crosta léithí, so gcuí chun bheith an arás san siopa agus an imaigin tar éis sin bhí an arás san siopa, so ní raibh dhead crosta léithí. Nuair bhí bríd bhí si an canálta agus thuair si bí a go dtí na daoine bochta ach ní raibh a dhead a géirí é sin na hórlú. Ní raibh dad naomh bríd an deas léithí nuair bhí si níos óige. Bhí an dada éirí I a fáil fósta ach níor si éirí all fósta, so díal a dhead I. Bhí naomh bríd a géirí clochar a thógáil ach níor bhain talún aici, so thuigh si go dtí an rí agus chuir si ceist ar le haig talún. Dúirt an rí níl ceadaí an talún a bheith aici, so chuir si ceist ar an ceadaí an talún a clúdóigh a clóca. Thusig an rí a gcuir agus dúirt sé tá ceadaí, so chuir si an clóca ar an tuairlar agus thusig sé ag fás. Agus fuair si an talún agus rinne si an clochar ar an talún. Deir an daoine ar an oíche ribh lá éile bríd, chuireann siad scarf amach taobh muit an seach, agus san oíche tágann spéir naomh bríd agus baníonn si é, agus an sin má tá scórnach tíon agus, chuireann tú an scarf ort agus an sin baid tú ceirclóir. Déanann muid crosan na naomh bríde gach bliain le lucra agus léiríonn siad an beannacht de Christ.